Mia prelego nun, kiel vi povas vidi, tie estas pri amo, la arto de la amo. Do mi iomete timas pri tiu prelego, ĉar mi ne volas fari de ĝi io tute mensa, sed mi volas, ke vi komencu vere vivi tion kaj senti tion sen tro spekulacii mense. Do mi parolos iomete pri kion mi spertis en la psikologio kaj ankaŭ kio rilatas al mia vivo pli malpli. Do kiam mi estis en psikologio, en la mi studado pri psikologio, mi aŭdis pri Homero, Emilio Homero. Mi tre ŝatis kion li diris pri sentoj, do li faris fenomenologian studadon pri la sento. Do tio estas vidi kiel la sento iras al mia konscio kaj do sukcesis kontroli kio estas tio. Do li dividis, li faris ekzemple ke estas sentoj. Sento do amo estas iu sento kiu estas pli daŭra. Do estas iu sento rilate iu alia, do ke vi sukcesas estas pli longa por pli da tempo. Kaj do pasio, kiu vi pasiĝas de iu pro iu kialo, pro iu fizika kialo, pro iu rilato al kiel oni pensas aŭ io tiel, kaj do estas io pli rapida, pli fulma. Kaj do estas tre interesa, poste se vi volas mi povas doni al vi la pri kio estas. Do ankaŭ mi legis ankaŭ Leo Buscaglia, kiu tema kio lia verko nomiĝas Amo. Ankaŭ estas tre interesa pri kion li diras pri amo, ankaŭ pri liaj spertoj. Kaj ankaŭ mi legis krom tiuj du, mi legis ankaŭ Erich Fromm, La arto de la amo. Do kion mi volas diri estas do pli resumiĝante ĉion kion mi legis, do temas ke ĉu vi mi faru iun demandon al vi nun: ĉu vi pensas ke amo estas nur unu speca aŭ pluraj, ĉu ne? Do pri ĉio kio mi legis, do tiu sento, tiu amo, tiu sento kiu ne havas estas pluraj, ekzemple ni al ni mem, ni al aliaj, do ni al diversaj tipoj de aliaj, ekzemple ni al nia kun akompananto, kun la fratiloj. Jes. Juste. Do tio kaj ankaŭ en nia socio ni vidas ke amo iĝas tre unu, mi pensas ke tiu diras aŭ Eni aŭ Leo, li diras en nia socio amo iĝas iu temo kiu estas sufiĉe ordinara aŭ oni ne pensas pri tio. Do oni ne pensas ke amo povas iĝi arto aŭ iu prilaborado rilate al tiu kampo de la vivo. Kaj do ekzemple do kiam oni havas iun problemon pri amo, do oni pensas: ve, ne estas mi la problemo, oni ne ĉi ne pensas, do pensas: oh, la problema estas la objekto, tiu kiu mi amas. Do tiam ĉesas ami kaj do blokiĝas kaj do tiu kiu li diras estas ke estas bone ke oni komencu vidi amo kiel arto. Do ke amo estas io pli kiel spirita animo, iu kiel iu sent animo, iu maniero esti rilate al la vivo, amema, do ke ne depende de alia.
Do mi trovas tion ĉion ege interesa, ĉar mi multe ŝatas pensi pri tio, ĉar estas unu el la kampoj de vivo kiun mi sentas min tre allogita rilate al tiu kampo. Do mi trovis tiun penson ege interese, ke amo estas arto. Arto, do ke eĉ se iu vi pensas, oh, kiel mi povos ami, vi estas tiom stulta, do kaj te plu, kaj do kiel mi povas ami tion, ĉu ne? Sed oni ne sukcesas vidi kio estas ene tio, do estas bele senti ke vi povas prilabori tion. Dankon. Do estas pli malpli tiu la mesaĝo kiun mi volas doni al vi. Kaj ankaŭ estas iu alia aspekto pri amo, tiu estas Leo Buscaglia, kiu diras estas li diris ke li estas en kunsido en iu rondo kun iu grupo en universitato kiu babiladis pri amo ĝuste. Kaj do li diris ke li trovis tre interesa iu frazo kiu unu al li diris ke amo estas kiel vi metas spegulo unu antaŭ la alia kaj do tio faras reflekson kaj iĝas al infinito. Do mi trovis ankaŭ tiu vidpunkto ege bela pri amo. Do estas mi finos nun mi. Se vi volas babili kun mi pli poste, mi povas transdoni tiun ĉi tri verkoj, kiuj laŭ mi estas ege belaj. Ankaŭ babiladi pri tiu temo, kiu vere interesas min, ĉar mi ŝatas vere prilabori pri tio, iĝi pli kaj pli amema rilate al ĉiuj. Nur por fini, por vere fini, mi trovas ke unu el la plej interesaj tipo de amo estas tiu de la amparo, ĉar tiu amparo faras kun ke vi eniru pli en kontakto kun si mem kaj estas pli intensa, ĉar amikoj kaj konatuloj vi konas, vi renkontiĝas nur fojfoje kiel ĉi tie. Kaj do en amparo vi vivas ĉiutage kaj vi malkovras multon pri si mem kaj vi sukcesas multe pli rapide kaj efike pli labori. Do tiuj kiuj havas tiun ŝancon estas ege interesa. Kaj do mi dankas al vi por aŭskulti. Mi esperas ke faris sencon al tiu tie ĉe la spektantaro kaj bone, dankon.